Thenglong arong along kheti miti sok sang apharman Rongker karkli ahirjume kachohang pon. Thenglong arong along kheti miti sok sang apharman Rongker karkli ahirjume kachohang pon. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency keparlo Chiti achiklo niphai krepho arni Thenglong arong along ningkan isi kheti bati sok sang apharman Rongker karkli ahirjume kachohang arongker. Labangso arongker along alohi aman pen nangkachetongdun Thenglong arong asanchom KKCA amaiphu akehai Buleswar Rongphar lapen cherap chetodun abangphu atum anta cherap chetodunsi amut akan ta mesen me-et pusi karkli akurusar pen than pachini pon. Lapen vomut vokan phak angthin along kethan angthek abangke Karbi arat do-an ta kevangjilang arni sitame kheti mati sok sang lapen okpran ta mesenji pusi hadak arong asar akehai Kangbura Tisso lapen Nokbare alongri along ahabe riso akehai Sing Tisso pen than pachini pon. Lapen Thenglong arong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan lapen Kopili constituency local MAC Pawan Kumar Rai aphan Thenglong along rat akesung nangrapvek nangji pusi akehai Kangbura Tisso rong asar pen choningri pon. Nelitum Rongker room ok ahut chorkli chophiju ahut nelitum kedo adim mate arve ar-e kachotibinji adim nangselam pi ponvek nangji pusi local MAC Pawan Kumar Rai lapen KAAC kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pado pon. To pini dak Thenglong arong havar along Thenglong arong, Kangbura Tisso arong pini itum botor bokan kemei aphan pini itum dak kachorkli pon iphu Longbui Sarpo lapen iphu Chengbong Sarpo pen ke Chengbong Amurti pen iphu Ali Amthai, pini longle-i lapen soklim kangthur, soklim lo pini la sok thia kebe aphan lo angphar ponlo. Lasi itum dak Thenglong arong havar pini chot kali. Non itum, non Kangbura Tisso ove chot kali, ha, ove ko-an pen lone dak Thenglong arong along nangdocheng pen laso havar along keklem pon. Non pini arnisi itum choklem bom, chome bom, seta inghun arve kapadori aphan seta botor bokan ka ta itum kheti miti aphansi choklem lapen itum asek pen itum ining arong aji adon tin pharo nerkep nerkep chirung pensi itum te keklem kedam kelak pen isi alam isi apik ni lo si itum Longbui Sarpo ba Chengbong Amurti, Chengbong Athan, iphu, ima longle-i, lahai choklem lo, lasi pini amut akan abang ta Longbui Sarpo abang akan kapar-e, amut akan mesen lo, Longbui Sarpo abang amut par-e, dor, hem pu dor pusi nangpangno lo, lapen longle-i ke, longle-i chok ke, kiba, Chengbong Amurti abang, vo ejon, phak ejon, Chengbong Amurti abang, bukan, akan parvi bu. Akan parvi nangpangno lo, lapen Chengbong Athan abang, dorbar si pangno, lapen longle-i abang ke phak ejon vo ejon pilo, lasi amut akan abang ke, lama, akan ta parvi dorbar si pangno, lapen angphar pon, lata akan parvi dorbar si pangno lo. Lasi nelitum laso choklem kledet pute abotor ta heno dak ta vive. Seta nelitum asek pen choklem nangkok. Lasi asek pen choklem pensi itum choklem chot apa kheti miti aphan. Non nelitum arong det aphan ta kali seta pulang. Lasi arong tin aphan ta nelitum pu. Nelitum ke Rongker sek thom do. Kechengsi arongker ke nelitum iphu Longbui Sarpo aphan punang pute nelitum havar kechohang. Longbui Sarpo athan dokok. Lasi nelitum bi ejon vo ejon Longbui Sarpo aphan ason kaprek ponpe. Pini abang ke nelitum son thom son phli pon nangkok abang ke Chengbong Amurti, Chengbong Athan ke, ha, kiba kachelo dep pi ahut si laso lo dep kelong, Chengbong along si nangtum, Chengbong Athan, Chengbong along si nangtum dui pute. Halaso ahut me dorde, lang dorde. Si sok sang abang bat detlo. Lasi lo dep nangthanlo, nangtum Chengbong Amurti, Chengbong Athan pon nai. Lapen iphu Longbui Sarpo ke dak nelitum athan dokoklo, lasi nelitum pon, lapen botor bokan itum longle-i ke itum ke punang pute inghun arve aphan ta lo, lapen epran emui, puru aphan ta aphan ta lo. Lasi non le klem vong ta kali, lake itum Pini chole klem vong ta kali, penap chole. Non itum don suri kedo, don pharo kedo ta itum non rat atum ta bang nangchekroidunbom, nangcherungdunbom, lasi itum ke la-an, lasi pini ke isi abotor keme alanglitum aphan chohang pen, pachethangji aphan alanglitum aphan chohanglo, ning arong parlo, lasi mo keme kechok, lasi neli ta, neli lam ta thek varere, amatsi pini amei, pini achingchorkli ke la-ansi kangtonlo. Me varno daklo, amatsi labang ke itum kheti miti aphan choklem chodam me ok apran aphansi nelitum bangko pinchong kang amatsi bangso ateng nelitum klem nangkoklo. Amatsi nelitum ke aningkanvang ta rat pen kedo kelak pen seta sika isi sivet seta nelitum chirung chirungsi choklem ibomlo. Lasi alanglitum councillor sir, alanglitum arleng kethe atum, CEM atum ta nelitum aphan nangrapdun te ansose kemeji, kardom. Te nelitum dak Thenglo Rongpam don throksi kre-nerkep do. Sitame nelitum first abang ke nelitum ke isi havar kehanglo, isi hapar kehanglo. Nelitum Longri Sarpo aphan chikhi labang ke nelitum la havar choha. Lapen second abang ke non pini nelitum Soklim Rongker, Soklim Kangthur. Labang ke nelitum aphrang pen ta nelitum klembom. Amat non pini le klem bongbong, penap le pinchong bong kali. Ho, nephu sar, nephi sar pen song thunsi nelitum dambom. Amat non anta pansi mebo. Rong havar. Dak ahoklo, nelitum isi arong achukim. Sitame dak nelitum arong gaonbura alang gaonbura Tisso lo, agaonbura arong asar lo. Lapen ariso basa dak Kat Rongphar lo. Lapen nelitum ako dothulang, Burtemen pu alangli, Mongol Sing Engleng lo. Lapen ahoklo. Nelitum pini pen le pinchong vong kali. Ha puruk. Ha nelitum Thenglo arong dak dot pen bang. Ha nephi sar, nephu sar atum bang nangthan nangmumlo, but laso asi ke nangtum arklikle pulote nangtum ke mane nelitum Thenglo arong arat ke mane botor bokan pen sok sang. Nanta chedor. Lasi nelitum pini arni anta nelitum phisar phusar alam ta nelitum ta non ta chitinine. Non ove kimi atum anta. Lasi ahoklo bang phisar phusar atum nangthan pen nelitum ove kimi atum ta bang phisar phusar pipo atum bang ethan imumlo, amen amun ta lapu helo angdeng ahoi ta nelitum klemlo damlo. Sitame pini arni si nelitum Thenglo arong arat pen kechenglok lapen rongber rongthak anta botor bokan pu alam abang ke lake ahoklo abang ke homoisa dopo. Sitame nelitum, nelitum dak Thenglo arong arat aphan abang det abang ke laso si karkli ke nelitum ke arklikle te hino. Tamane lasi, botor bokan, okpran aphan si okpran. Ahokpet abang ke kachorkli chukhi julo. Kalang, lake ahoklo, botor bokan lo, okpran lo, epran imut ta mini athema nelitum kachorkli ke dak ke ong-e ase karkli ta. Ephu Longbu Sarpo aphan choponlo. Lapen dak nelitum athan thili isi, kiba lo, Chengbong murti lo, Chengbong athan lo, lapen dak longle-i lo, lapen hala kheti miti la pini ingki ingket pu nangchoji aphan isi angphar aphan choponlo. Amat ason abang ong-e sitame nelitum abang kesunai abang lahelo. Nelitum aningkanvang mane di pu rongber rongthak abang atum klem sitame nelitum ke cheklem voi abang keklem sitame abang klem pen klemkledet. Sitame nelitum abang lapu kalilo. Nelitum ke aningkanvang ta nelitum ejokjilo, chirung cherek. Chirung cherek, nelitum klem bom. Ba choklem bom, chodam bom non ta. Lasi neli isi kachiningri do. Ilitum local isi lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan pini kachiningri pon. Alake dolo kachiningri abang thepiklo. Sitame aningkanvang tame nelitum chiningri bomlo, ahoklo choklem chorung chodak nelitum keduk kelak arat do. Tame nelitum keduk kelak arat atum ta pu ba heme jangre do laso anta tangka poisa pu chongda chotulu pen sitame laso kachirung lo ma nelitum aphan nangpinangji rat aphan la pipe pulote kachirung kacherek pensi nelitum chokli, chorkli chophiju. Lasi ne, non ephrang kevangji neli kachiningri abang ke dak local MAC pen kechenglok lapen council pen, atum aphan, atum non ephrang pen mo next aningkan MAC pen council atum pini ingsonbak netum Thenglong arong arat aphan nangmatha te. Nangkerap do te. Nangkerap do te. Jongsi alanglitum nelitum aphan ason ase karkli ahut nangcherap, nangchetudun te nanglitum aphan kurvangthu, nelitum akartom pajiri akerong asar pen kechenglok arat, aret adet, nelitum arat adet anta alanglitum aphan ansose si cherap chetudun alanglitum akam lo. Lasi kechengsi neli kachiningri dak netum MAC, local MAC Pawan Kumar aphan lo. Lapen next ahok lo, Tuliram ta vanglo sitame nelitum Thenglong arong arat aphan homoisa abangke alangli nangmatha te. Nangcherap nangchetu te. An nelitum akesung apot heme jangre kachirung pensi nelitum aso akam pechun. Lasi mo kevangji aphan abangke mo alangli nangcherap nangchetu te. Vanglo. La-ansi neli lam tonko.